Хыорышхом къурэр зэрзэрихьэрэм фэдэу зэманым цӏыфхэр зыщызэридзэжьырэ лъэхъаным мы къэбарыр къыщыхъугъ. Къуаджэу Еджэркъуае дэс унэгъо къызэрыкӏохэм ащыщ. 1192 илъэсым сабыитфым язэу Бжъэдыгъу Бахъчэрые къихъухьагъ. Нэбгырэ пэпчъ хэдэн ылъэкӏын амал иӏэу дунаим къытехьэу Къурӏаным итхагъ. Уахътэм пэшӏуекӏоу, щыӏэныгъэ лъэгъо къин Бахъчэрые хихыгъэр, пшъэрылъ ин зыфигъэуцужьыгъэр. Бжъэдыгъу ефэндыр, джарэущтэу зэлъашӏагъэ адыгэлӏым икъэбар къыкӏэныгъэ лӏэужхэм аухъуми, цӏыфхэм апашъхьэ къыралъхьагъ. Тиродословнэу тятэ и Къурӏан мыр илъэсищэу къехъугъ мыр. Мыри ятэ ифотограф, мыхэр документхэу тятэ къыратыгъэхэр ары. 50-е годы, так, чтобы были люди, которые занимались традиционными религиозными верованиями, и христианством, и исламом. И, конечно, то, что в семье такой человек был, который занимался религиозной деятельностью, и то, что сохранились документы, это, конечно, очень важно. Сейчас такая новая волна изучения этих документов у нас как бы начата. У нас есть специалисты, которые этим занимаются. Конечно, это и для них будет интересно, и для широкого круга посетителей. Къытатыжьыгъэ тхылъхэр мары Къурӏаныр шъолъэгъу, нэпэмыкӏ тхылъыпӏэхэри диным фэгъэхьыгъэу ахэм зэкӏ уасэ яӏ. Сыда пӏомэ блэкӏыгъэ лъэхъаным ахэр щагъэфедэщтыгъэх, ытӏанэ тихьишъэ зэдгъэшӏэным паи мэхьанэ ин иӏ. Мыхэр зэдгъашӏэхэмэ тэщтэу тихьишъэ зекӏощтыгъа, тэщтэу ыпэрэм псэущтыгъэха, диным тэщтэу дэлажьэщтыгъа, ахэмэ нахь нэӏуасэ тафишӏыщт, ти хьарзынэщи къыгъэбаищт. Мы тхылъ лъапӏэм Бахъчэрые дилъэгъугъэмрэ дишӏэрэмрэ хэт къыӏотэжьышъун. Зэо уж лъэхъан. Совет хабзэм игъэпытэгъу. Цыхьэ зыщызэфамышӏыжьырэ илъэс шъэныкъохэм дин ӏофхэр бгъэцэкӏэнхэр чанцакӏэм урыкӏорэм фэдагъ. Бахъчэрые игъогу зэдэхыгъэп. Быслъымэн диным изэфагъэ, идэхагъэ зыгъэбагъорэ лӏым цӏыфхэм псынкӏэу гу лъатагъ. Къалэу Дербент мэдрэсэ къыщиухи, арапыбзэм иукӏочӏынрэ Къурӏан лъапӏэм изэгъэшӏэнрэ ежь иамалхэмкӏэ апидзэжьыгъ. Бахъчэрые къадыеу хахы. Къэралыгъом шъолъырыр къыщызгъэлъагъорэ динлэжьхэм ахагъахьэ. Дин хэбзэ ӏофхэр зэрихьанхэмкӏэ фитыныгъэ тхылъ къыфагъэшъуашэ. Ау пстэуми анахь лъапӏэу быслъымэн джэмэхьатыр къыкъоуцо, игущыӏэ осэшхо иӏэу, икъоджэгъухэмкӏэ упчӏэжьэгъоу апэ рагъэуцо. Сыщымыӏэжьы хъумэ, Бжъэдыгъу ефэндым сежъугъэгъэтӏылъыжь, аӏозэ къыкӏэлъэӏущтыгъэхэу ибынхэм къашӏэжьы. Сятэ цӏыф дэгъугъ, ущытхъунэу къезгъэкӏоп сэ кӏо сырикӏал шъхьакӏэ егъашӏэм инэу гущыӏагъэп, имакъ ӏэтыгъэу зэи е хъонагъэу е афэдэ зэ зэхэтхыгъэп. Ыӏорэр авторитет иӏэти, джа ыӏорэр дгъэзакӏэщтыгъэ. Колхозым гъэкӏэ гъэмафэм тефэщтыгъэмэ нэкӏ мазэ. Хьэлъагъэпэм нэкӏыны. Тятэ къелъэӏути цӏыфхэм ариӏотагъэ. Шъумынэкӏ джыдэдэм ытӏанэ шъупщыныжьын ыӏоти ариӏоти мынэкӏхэу пкӏэнакӏо укӏон фае, мэкъуао укӏон фае, ахэр зэкӏэ пшӏэн фае. Ахэр къедэӏущтыгъэх тятэ. Цӏыф рэхьат, губзыгъ, ӏушыгъэ ынэхэм къакӏехы. Шэн гъэтӏылъыгъэ иӏэу, ау куцӏ пытэр къыхэщэу Бахъчэрые цӏыф гъэшӏэгъоныгъ. Зэ гущыӏэгъу зыфэхъугъэхэм нэужым бэрэ зыкъыфащэищтыгъэу къашӏэжьы. А лъэхъаным Кощхьаблэ нэмыкӏ ефэндхэри дэсыгъэх. Ау апэрэ къоджэ мэщытым ишӏын шӏушӏакӏоу Трахъо Лыу цыхьэ къызфишӏыгъагъэр Бжъэдыгъу ефэндыр арэу къаӏотэжьы. Упӏэм изехьани ыпшъэ дилъхьажьыгъагъ. Ар ипхъорэлъфхэм аухъумэгъэ тхылъхэм къаушыхьаты. СССР-м иминистрэхэм я Совет дин ӏофхэмкӏэ къулыкъоу щылажьэщтыгъэм мэщытыр гъэцэкӏэжьыгъэн фаеу лъэӏукӏэ зыфигъэзэгъагъ. Сэ сыкъэкӏошъущтэп, ау мэщытым игъэцэкӏэжьынкӏэ упчӏэу къэбгъэуцугъэм уеджэнджэшыжьынэу щытэп. Тхьэлъэӏупӏэ кӏэу шӏыгъэн фаеу тешъуубытагъэмэ, ащкӏэ райисполкомым зыфэжъугъаз. Къыфетхы къулыкъум Краснодар краимкӏэ ипащэу Пащенкэм. Нэужым тхьэлъэӏупӏэ пстэоу къэралыгъом итым къащышӏыгъэр ары Кощхьаблэ мэщытым къыпыщылъыгъэри. Ар акъутэжьи, акъутэжьи, изыныкъо дом культурэ ашӏыгъ, изыныкъо бани ашӏыгъ. Етӏанэ мыкӏэ къащыби хьэуазашъхьэ телъэу кӏахьэу ашӏыгъ мэжгыт. Ашӏи илъэс пчъагъэ тешӏагъэу агъэстыгъ. Ари афэдэ залымыгъэ зэрахьагъ ади. Джа ахэм а времями сятэ ефэндэу тетыгъ. Джыри къуищырэ пхъуитӏурэ иӏагъ. Индрис анахьыкӏагъ. Къызэришӏэжьырэмкӏэ, адыгэлӏхэм зэряхабзэу егъэлыегъащэу исабыйхэми ипхъорэлъфхэми игушъэбагъэ аригъэлъэгъущтыгъэп. Къыпщытхъуныр, ӏэ къыпщифэныр, ӏаплӏ къыуищэкӏыныр зихабзэ лӏыжъыгъэп, къешӏэжьы ипхъорэлъфэу Цундышк Руслъани. Настоящий адыгэ лӏыжъэу сынэгу къыкӏэуцожьы джар. Вот он серьезный, степенный мужчина такой был. Ар джащэу рэхьатэу шъыд хъугъэми, джа рэхьатныгъэр ыгу илъытыгъ ренэу. Шъыд къэхъугъэми, даже къэсэшӏэжьы, тшӏэрэп къэзыӏотэжьытыгъэ, тянэми тшӏэрэп. Зыгорэ къэчъагъ, ягъунэгъуа мыстэ, одэ тигъунэгъу лӏа пап кӏоба аӏуишъ къыраӏуагъ. Ежь амдэз ешӏы щыс, елъакъохэр лэджэным хэлъ, етхьакӏы, дэгъу ыӏуишъ, етӏани время кӏо текӏышъ, етӏани къэчъагъ. Пап кӏоба одэ къыуажэх цӏыфхэр. Сыда сыкӏомэ къэтэджыжьта мы ыӏоти. Сятэжь сэ къызэрысцӏыхужыр спокойствие жыхуаӏэр зытращӏыкӏар арагъэн хуейт. Бгъэгумэщӏыну, гузэвэну ахуэдэу щыттэкъым. Цӏыхухэми фӏыуэ ялъагъуу, упщӏэжэгъу къыхуэхъуу, гъунэгъуми, цӏыкӏуми, инми нобэ узэреупщӏа ответыр къыуитыжыфу щыта. Сыт хуэдэри вопроскӏи. Мыгузажъоу, ау теубытагъэ хэлъэу ислъам диным идэхагъэрэ изэфагъэрэ цӏыфхэм алъигъэӏэсыгъэныр Бжъэдыгъу ефэндым дэгъоу къыдэхъущтыгъэ. Джырэ зэман, диныр шъхьаихыгъэу зыщалэжьэу, шъхьафитэу ятхьэшӏошъхъуныгъэ къызщагъэлъэгъошъурэ уахътэм Бахъчэрые псэугъэмэ, илэжьакӏи ищыӏакӏи зэрэфэшъхьафыщтыгъэм ибынхэм яцыхьэ телъ. По тем временам сэ илъэсиплӏкӏэ сыщыдыпсэуа абы сынысу ӏэлъэщӏ зытеплъхьэн хуейти, удэгущыӏэн хуейти, ахуэдэхэр тызэтехьэщтыгъэ по тем временам. Щхьэкӏэ, ну, пари техьэтэкъым. Щхьэкӏэ сэ сыкъызашэм, сэ сыстрагъэхьа. Сытрагъэхьа щхьэкӏэ сыдэгущыӏэну тоже адрейхэр дэгущыӏэхэтэкъыми, гущыӏэтэкъым. Итӏанэ так получилось, что гуащэм ыӏуагъ, кӏои пщыжъыр къащ шхэну ыӏуагъ. Сыкӏуи по-немому зэрыпӏощтыр моущтэу ӏэкӏэ мыстри езгъэлъэгъугъ, моущтэу ушхэну къэкӏожь сэри. Итӏанэ къэкӏожькъым, къэкӏожькъым. Итӏанэ ныом сиӏуагъ, джы кӏои къащэ кӏыӏэ мэучъыӏужьы гъэшхэн фае жери. Итӏани сыкӏо. Тшӏэрэп жиӏа сэ бзэгуабзэ къызгурыӏорэп жиӏа мыст сыкъэкӏожьынба адэ жери, джащтэу сиӏуагъ. Нэхъыжъхэр дэгущыӏэрэп, сэ тащтэу сыдэгущыӏэна, ну пришлось сыдэгущыӏэнэу хъугъэ тӏанэ. Ара. Цӏыкӏи ини даже нэхъыжъ гъунэгъуу тиӏи сыти зэкӏэ ай теупчӏыжьыщт, ай жиӏэм деплъынэ жиӏэу джэхуэдэу ежьыху, тэнэ кӏуэми къэкӏуэжыхукӏэ яфӏэбэщӏэуэ ахуэдэу щыта. Зэман къиным зэридзэжьыгъэ цӏыфхэм Бахъчэрыий ащыщ. Пшъэрылъэу зыфишӏыжьыгъэхэр Совет хабзэм ипкъэухэм адимыштэу алъыти, хьапс тыралъхьи Сыбыр агъэкӏогъагъ. Ау Бжъэдыгъу ефэндыр хихыгъэ лъагъом иаужырэ жьыкъэщэгъу нэсэ дэхыгъэп. Амдэз ышти, Алахьэу зыфэшъыпкъагъэм лъэӏу шъэфкӏэ зыфигъэзэнэу нэмазым зыщытеуцощтым, ащ ыпсэ Тхьэм дэжь ыгъэзэжьыгъ. Зэманхэр зэблэкӏых, лӏэужхэр зэхъокӏых, щыӏэныгъэми пӏалъэ иӏ. Дунайхэр зэпызычышъурэ закъор псэр ары. Псэр къэгъэнэжьыгъэныр, гъэбаигъэныр, тхьэшӏошъхъуныгъэкӏэ гъэрэхьатыгъэныр ыкӏи гъэдэхэгъэныр пстэуми зэранахь шъхьаӏэр Бжъэдыгъу ефэндым ыухъумэщтыгъэ шъэфыгъ.